Taklut. Tira. Amezgun. Ccna. Sinima. Taḥawact n yidles. Azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, kunwi ad d-ittaken tameẓẓuɣt lawan-a. Ansuf yes-wen ar wahil n Ṣṣumam FM, ara ikemmel akka yid-wen s kra isallen idelsanen akken tuɣem tinumi am yal taṣebḥit, nettuɣal-d ɣur-wen lewqat lɛali, nessaram ad tesɛeddim yid-neɣ. Myal abrid d acu d isallen i d-nettawi yid-neɣ, myal abrid akka nɛerreḍ ad nili yid-wen s leqdicat idelsanen i d-yettilin daki di ttiɛad, ama daki di Bgayet neɣ akka si tamiwin i d aɣ-d-izzin. Ass-a taṣebḥit n wass-a nextar ad nuɣal ar tira. Am akken teẓram, ddurt iɛeddan i d-nniɣ yakan, zwareɣ deg wawal, tella-d yiwen n ttiɛad deg Leflay, deg uxxam ilemẓiyen n Leflay, lbiɛ s ubuddu, akka snat n tektabin i yexdem yakan Mass Muḥend Crif Ziram. Ma yella tecfam, newwi-t-id yakan yid-neɣ, anida nmeslay yid-s, l'édition Lumière, voilà. Nmeslay ɣef leqdicat i txeddem, nmeslay daɣen, yenna-d widak i yebɣan akka ilemẓiyen yettarun, ma bɣan akka ad sen-nefk afus lemɛawna, ulac uɣilif. Imi nekkni daɣen nwala-t d ilemẓi, yewwi-d akka abrid n tira, ula d nekkni daɣen nextar i wakken ad s-nefk afus lemɛawna, meɛlum tawwura n Radio Ṣṣumam, lli takk i yilemẓiyen i iqedcen akka ɣef yidles. Azul, ṣbaḥ lxir a Mass Muḥend Crif. Azul, azul i kra n wid i d-yettmeḥsisen tura, tanemmirt i leɛraḍa-yi. Ulac uɣilif. Akken i d-nniɣ, ddurt iɛeddan tella-d yakan yiwet n temlilit, anida i d-yella lbuɛ s ubuddu, snat n tektabin, yiwet yakan akka Brahim Sassi, Sur les traces de Slimane Azem. Imi d yiwen akka i iqellben mliḥ deg wayen i yexdem Slimane Azem, d yiwen daɣen i yettɣennin akka am Slimane Azem. Tis snat, neɣ taktabt tis snat, tsemmaḍ-as Tayri ur nettmettat ara. Akka, nexdem lbiɛ s ubuddu, pour bien préciser, c'était dans la librairie Khalfi, mačči la maison des jeunes. Voilà, j'ai dédicacé deux livres, Brahim Sassi Sur les traces de Slimane Azem, akked L'amour ne meurt pas, de la poésie. J'étais vraiment heureux. Aṭas n yimdanen i d-yusan, usan-d même si Lezzayer, si Tizi Wezzu, si Bgayet, Sedduq, Tazmalt, ḥeḍren lbiɛ s ubuddu i xedmeɣ i sin yidlisen-inu, d ayen i yesferḥen aṭas. Dɣa ma yella nuɣal-d ar tektabt tamezwarut, Brahim Sassi, akka, ɣef les traces n Slimane Azem. D acu i nezmer ad naf s zdaxel? Brahim Sassi Sur les traces de Slimane Azem, c'est des témoignages, c'est un entretien i xedmeɣ d umeddakel-iw Brahim Sassi. Brahim Sassi d amedyaz, d acennay, d win iqeddcen deg yidles ɛeddan 20 iseggasen aya. Deg udlis-a, yettɛic di Lpari, yettɛic di Lpari. Ixdem aṭas n yisefra, ixdem ula d netta d aneɣmas di ṛṛadyu di Fransa. Yeḥka-yaɣ-d ɣef umecwar-nni-ines, amek i d-iruḥ ar yidles, ar yidles s umata. Imeslay-aɣ-d ɣef wuguren, ɣef leqdic-is s umata. Imeslay-d daɣen ɣef Slimane Azem, ɣef la profondeur artistique, philosophique n lxedma n Slimane Azem. Akken i daɣen i ɣ-d-imeslay ɣef kra n temsal icudden ɣer Slimane Azem, ɣer la censure-nni-ines di les médias di lweqt-nni. Voilà. Dɣa Slimane Azem yakan, deg ussan-is neɣ akka deg lesnin-is yakan imezwura, yextar akka ad iruḥ ar lɣerba. Meɛlum ahal tura yeffiɣ ara s lebɣi-s, meɛna akka i d-nenna, imi Slimane Azem ahal ayen i yexdem di tezlatin-ines, lweqt-nni yuɛer ciṭuḥ i wakken ad ɛeddint deg la radio et tout. Ahal d ayen daɣen i t-yeǧǧan ad iruḥ ahal ar lɣerba. Slimane Azem iruḥ ar lɣerba akken ruḥen akkit yergazen n tmurt n Leqbayel, axaṭer tamɛict deg tmurt n Leqbayel tuɛer s waṭas. Alors d ayen i ten-ipusin ar l'immigration. Sin akin tusa-d lgirra. Yusa-d ṭṭrad 54, 62 i ten-iwwin akin ad ruḥen ɣer lgirra. Irumyen censurin-t axaṭer iɣenna contre le colonialisme, iɣenna contre Fransa. Daɣenni, deg mi tefra ɣer dagini, aṭas n lɣaci i d-iqqaren belli Slimane Azem nfan-t, netta, d'une manière officielle, Slimane Azem ur t-nfin ara. Slimane Azem, il a été censuré Axaṭer llan widak i yellan di ṛṛadyu di lweqt-nni, usmen fell-as, usmen f wayen i ixeddem si leqdic. Akken i m-d-nniɣ hors antenne, yiwen ixdem-aɣ-d un témoignage ussan-a kan, yenna-yaɣ-d belli les années début 80, avant ad yemmet Sliman Ɛazem, yenna-yas lukan ad sleɣ i taɣect-iw di ṛṛadyu ṣṣbeḥ, yenna-yas tameddit ad kecmeɣ ɣer Alger. Ça fait mal, yeɛni l'époque-nni kan i yella akkenni, yeffeɣ. Oui, Sliman Ɛazem, nniɣ-am-d, c'est quelqu'un i ixedmen aṭas i d-yefkan i tmurt n Leqbayel, i d-yefkan i tmurt n Lezzayer. Malheureusement, il a été marginalisé, il a été diabolisé. Voilà. Rran-t deg rrif, yettuɣaḍ lḥal, yettuɣaḍ lḥal. Alors, ass-a n wussan, Brahim Sasi d yiwen i icennun tizlatin-ines, icennu daɣen akka am netta, d acu yesɛa l'originalité-ines, yesɛa lejdid i d-yewwi ɣer lfen. Voilà. Exactement, deg tektabt-nni-inek, ahat d acu d les témoignages i teṭṭfeḍ, neɣ ahat d acu d les passages i tesxedmeḍ deg-s, deg tektabt-agi? Bon, nniɣ-am-d tamenzut, Brahim Sasi imeslay-d ɣef yiman-is. Exactement, la source, anida i txedmeḍ la référence. Les sources d'information, nniɣ-am-d surtout ɣer Brahim Sasi. Brahim Sasi ixeddem leqdic-nni-ines di l'APC de Paris. C'est quelqu'un qui est très bien placé. Yettɛic di lɣerba. C'est quelqu'un ttɛawint n yidles, i ɣ-d-ifkan aṭas deg yidles. Nniɣ-am-d imeslay-d ɣef leɛmer-is, amek i yettaru, amek i yexdem leqdic, wacu n wuguren i d-imuger, wacu n tfelsafit-ines f ddunit neɣ ɣef tira s umata, akken i d aɣ-d-imeslay ɣef Sliman Ɛazem. Idlis-a ihedder-d ɣef sin yergazen, yiwen d Brahim Sasi, yiwen d Sliman Ɛazem. I snin meqqrit, i snin sɛan ccan-nsen, d acu, yal yiwen s tallit-ines, yal yiwen d acu i yesɛa, d acu i d-yefka i yidles-nneɣ. Daki halt d ayen i nezmer ad naf deg tektabt-agi-nni, txedmeḍ Brahim Sasi f les traces n Sliman Ɛazem. Yeɛni, mačči la comparaison, meɛna halt d ayen i yemqaraben gar Sliman Ɛazem, d wayen, les points de repère gar Sliman Ɛazem akked Brahim Sasi. Voilà, aṭas iberdan i d-yessemyagaren Sliman Ɛazem d Brahim Sasi. I snin ɛacen di lɣerba, i snin cnan, i snin hedren-d f lɣerba, i snin hedren-d f ddunit, aṭas, d'ailleurs, même Brahim Sasi, am ara tesmeḥsiseḍ akka tikwal, ad tḥusseḍ am akken d Sliman Ɛazem i icennun, yettak-as ṛṛuḥ n Sliman Ɛazem. Nekkni à la radio, nefka-yas tagnit anida i d-yemmeslay ula d netta f leqdic-is, anida daɣen i d-nesla akka i tezlatin-ines, ṣṣeḥ ur yebɛid ara, akken qqaren la voix-ines, le style-ines daɣen, même la voix ixdem-itt akka am Sliman Ɛazem. Akka, yettkacabi mliḥ ar Sliman Ɛazem, d acu yesɛa l'originalité-ines, yesɛa la manière de faire artistique-ines, iman-is, d ayen icebḥen s waṭas, d ayen lqayen s waṭas. D lɛali yiwen ad ixdem tajmilt, d lɛali yiwen akken qqaren aqdim ad neṭṭef deg-s, meɛna ajdid ilaq ad yili. Bien sûr, akken yebɣu yili, l'artiste, il est toujours influencé par les autres écrivains, les autres chanteurs, c'est tout à fait normal. La création ne peut pas naître du néant. D acu, amdan, un vrai créateur, d win ara d-yawin l'originalité, d win ara d-yawin ajdid, i wanect-a ad t-naf mliḥ s waṭas ɣer Brahim Sasi. Voilà. Imi nhedder f Sliman Ɛazem akked Brahim Sasi, ad ken-neǧǧ akka un extrait n Sliman Ɛazem, sin akin ad nuɣal ad nkemmel taḥawact deg yidles. Aql-aɣ nettɣenni nferreḥ, yebda la d-yettban ṣṣeḥ, ɣef teqbaylit yuli wass. D nnuba-s ad d-tecrureḥ, tura abrid ad iserreḥ, qesden-d ad tt-neṣḥen tarwa-s. Dɛut-as ad iṣelleḥ, ad fell-aɣ idum ṣṣeḥ, lbaṭel ad temḥu lǧerra-s. Seg wasmi nebda aɣenni, s lemtul d lemɛani, f ṣṣeḥ nettnadi nḥerres. Ṣṣut yeffeɣ-d si Ɛedni, ikemmel kan akkenni, win s-islan ad yefriwes. Xas ferḥ ay ul thenni, ayen akken akk i d-nettmenni, ass-agi neffeɣ ɣur-s. Xas ferḥ ay ul thenni, Ayen akken akk i d-nettmenni, ass-agi neffeɣ ɣur-s. Aql-aɣ nettɣenni nferreḥ, yebda la d-ittban ṣṣeḥ, ɣef teqbaylit yuli wass. D nnuba-s ad tecrureḥ, tura abrid ad iserreḥ, qesdent-as nṣeḥ n tarwa-s. Dɛut-as ad iṣelleḥ, ad fell-aɣ idum ṣṣeḥ, lbaṭel ad temḥu lǧerra-s. Taḥawact n yidles. Dima deg tḥawact n yidles si tṣebḥit n wass-akini, am akken teẓram, inebgi n tṣebḥit n wass-a, Mass Muḥend Crif Ziram, yiwen ittarun, akka, ama d tamedyazt, ama daɣen d ayen nniḍen. I tṣebḥit n wass-aki, yewwi-yaɣ-d snat n tektabin, tamezwarut yakan nemmeslay-d fell-as, tin mi isemma yakan Brahim Sasi, ɣef les traces n Sliman Ɛazem. Ddurt iɛeddan yakan i yexdem lbiɛ s ubuddu, d ayen i ɣ-isferḥen imi d-yenna aṭas i d-yusan ḥeḍren timlilit-akini, yeɛni tuɣal-d akka tsekla akked tira ar wallaɣ n tmetti-nneɣ, d ayen isefraḥen. Ma yella d taktabt tis snat, isemma-yas Tayri ur nettmettat ara. D acu d tayri ur nettmettat ara, Mass Muḥend Crif? L'amour ne meurt pas, neɣ tayri ur tettmettat ara, d amud n isefra i d-suffɣeɣ tura. D amud n isefra i d-iffɣen ussan-a kan. Llan deg-s aṭas n yisefra, gar-asen asefru ɣef tayri, asefru anida rriɣ tajmilt i tira, i tsekla s umata akked tmedyazt, asefru nniḍnin yettmeslay-d d tajmilt i Bgayet, i ccbaḥa-ines d wayen i d-icudden ɣer ɣur-s, isefra nniḍnin daɣen, yal wa s ltam-ines. Asefru amenzu d win yeṭṭfen isem n wedlis-a, Tayri ur tettmettat ara, mmeslayeɣ-d ɣef tayri s umata, mmeslayeɣ-d ɣef wayen ɛaceɣ nekki yakan, nniɣ-d belli tayri ur tettmettat ara. Axaṭer tayri d ayen yettḥussu umdan, d ayen yettɛici, c'est un sentiment sublime et très profond chez l'être humain. Amdan yezmer ad iɛic les expériences, yezmer ad iḥemmel amdan nniḍen, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d win i t-id-iqerben neɣ d win i t-id-ibeɛden. Labeɛda tayri i d-yettasen gar urgaz d tmeṭṭut, nekki ɣur-i ttwaliɣ belli d lḥaǧa ur nettemmat ara. Axaṭer on peut tourner la page, akken qqaren s tefransist, on peut aller de l'avant. D acu ayen nɛac, ayen nḥemmel, yettɣama deg uqerray-nneɣ, yettɣama deg wul-nneɣ. Mmeslayeɣ-d s ṛṛuḥ n umedyaz ɣef tayri, mmeslayeɣ-d daɣenni s tiṭ n tussna n yiman, la psychologie, axaṭer nekki je suis psychologue, sya i wakken ad d-fkeɣ l'explication un peu psychologique, amek ur tettemmat ara tayri, axaṭer psychologiquement et psychanalytiquement parlant, toutes les expériences, ayen akk i yettɛici umdan, yettɣama deg l'inconscient, yettɣama deg le subconscient n lɛebd. Voilà, à peu près, ayen i yellan s umata deg udlis-a. Nniɣ-d amek amdan i yezmer ad iḥemmel, amek i yezmer ad d-yefk aṭas i win i iḥemmel, amek daɣen annect-a yettɣama i lebda. D acu kan, akken ttwaliɣ, akken ttwalin waṭas widak i yettarun, tikwal mačči aṭas i iḥemmlen, akken i d-iqqar yiwen, un grand écrivain français, mi qqaren Christian Bobin, netta daɣen il est psychologue, une autre coïncidence, iqqar-d: bien peu de gens savent aimer parce que bien peu savent tout perdre. Kra kan n yimdanen i yessnen ad ḥemmlen, axaṭer neɣ acku kra kan i yessnen ad sruḥen kullec. Axaṭer asmi ara tḥemmleḍ s tidet, ad tesruḥeḍ lweqt-im, idrimen-im, axemmel-inem, kullec i wakken ad tt-id-tefkeḍ i wayeḍ-nni. Wasmi ara tessawḍeḍ ad tḥemmleḍ s tidet, werǧin tayri-ya ad temmet. Nezmer ad nḥemmel 10 medden, 20 medden, yiwet tmeṭṭut, snat, tlata, lxalat di ddunit, parce que amdan, il est très compliqué. Mais amdan ara nḥemmel akkenni, les expériences-nni ara nɛic akkenni, werǧin ad fakent, ttɣamant i lebda. D ayen i d-nniɣ deg isefra-ya, tikwal ahat ad nruḥ nekni ad nemmet, mi tayri-ya ad teqqim, werǧin ad temmet. Akken qqaren yakan, ɛammaten tban un souvenir yettɣama dima d Voilà, ayen akk ara iɛic umdan ur yettemmat ara. Voilà. Ama s leqraḥ-is, ama s lbenna-s, quelque part yettuɣal gar rrif. Bien sûr. Ad d-immekti, non, ma ur tebɣiḍ ara, ma ur tebɣiḍ ara ad teqqleḍ, tettas-d iman-is, parce que akken i d-nniɣ deg isefra-ya, nniɣ-am le regard psychologique, l'être humain est un labyrinthe. Yettɛic le passé, le présent et le futur en même temps. Ce qui fait la complexité et la beauté de l'être humain et de la vie aussi. Voilà. Wakini d amsefru amezwaru, neɣ akka, anda i tsemmaḍ tayri ur nettmettat ara. Wis sin tenniḍ-d txedmeḍ f tira. Xedmeɣ f tira, anida i d-mmeslayeɣ f tira s umata, amek i d-yettruḥ umdan ad yaru neɣ ad yekteb, tikwal akken i semmaɣ, c'est une activité somnambulesque, am akken yiwen igen yettargu. Tikwal amdan ur yeɛlim ara acuɣer i yettaru, axaṭer c'est inconscient. Mmeslayeɣ-d ɣef tmedyazt, ɣur-i tamedyazt, c'est le paroxysme de la beauté de la création artistique. Axaṭer, asmi ara ddmeḍ un roman, par exemple, d taqsiṭ, yezmer ad tt-ixdem yiwen, ad tt-yekteb, ad s-iɛawed, c'est un chantier ouvert. Yezmer ad s-ibeddel akken i yebɣa. Mais tamedyazt, à mon sens, nekki, tettɣama akken i tella. Elle garde la saveur de la première naissance. Nekki, personnellement, isefran-inu, d'ailleurs, ur ten-ḥfiḍeɣ ara même pas, ama ara ketbeɣ asefru, ad t-ketbeɣ akken i t-ḥusseɣ, akken i t-ttḥibbiɣ, ad t-ǧǧeɣ akkenni. Ad t-ǧǧeɣ akkenni. Ur s-ttbeddileɣ ara. Ur s-ttbeddileɣ ara, parce que le moment-nni i t-uriɣ akkenni, lliɣ dans un état psychique bien déterminé, lukan ad s-ɛawdeɣ une autre fois, balak, voilà, ça va donner autre chose, balak je vais le trahir. Autre chose, daɣen deg la poésie, aṭas imyura di ddunit sɛan isem, uran leḥwayeǧ timeqqranin, ur ssawḍen ara ad xedmen tamedyazt, axaṭer tamedyazt d ayen lqayen, d ayen i d-ittruḥun deg ṛṛuḥ s ccbaḥa. Voilà. Asefru nniḍen, d asefru f Bgayet, mmeslayeɣ-d f ccbaḥa n Bgayet, ama d idurar, ama d lebḥer, ama d wayen i tesɛa akked d ccbaḥa, mmeslayeɣ-d ɣef umezruy-ines, d acu daɣen, mmeslayeɣ-d f wass nettɛici ass-a, nessaweḍ ar yiwen umkan anida ur nettḥadar ara ayen i ɣ-d-ǧǧan imenza, ama d les vestiges, ama, par exemple, Bgayet tecbeḥ aṭas, d acu, les nouvelles constructions, asmi ara nettwali le béton, asmi ara nettwali d ayen yettɣiḍ lḥal. Yesruḥu ccbaḥa, ayen nettwali daɣen, d l'incivisme yettɛicen les citoyens, ama deg Bgayet, ama anida nniḍen. Daɣen mmeslayeɣ-d f les malheurs, ama i tettɛic Lezzayer, neɣ tamurt n Leqbayel, neɣ le monde moderne aujourd'hui, axaṭer aṭas n leḥwayeǧ vraiment abominables, abominables i yellan deg ddunit, ama d la violence, ama d les comportements vraiment qui sont d'un autre âge. Tikwal neqqar-as belli amdan il avance, il est civilisé, mais tikwal daɣen neqqar-as mazal les pratiques-nni rétrogrades d'un autre âge i yettɣaman ar ass-a. C'est malheureux. Le poète, il est rêveur. Nekkni nettargu, nessaram i wakken ad yili wass axir. Voilà. Bien sûr, ad yili ubeddel, ad yili azekka axir n wass-a. Iqqar-d Albert Camus, i ḥemmleɣ s waṭas, iqqar-d: celui qui espère dans la condition humaine est un fou, mais celui qui désespère des événements est un lâche. Je préfère être un fou qui espère dans la condition humaine que d'être un lâche. Ça veut dire, amdan ad yili axir d win ittargun, wala ad yili d win ara iserrḥen. Voilà, mačči kan ad ineɣ iman-is, mais ad yili ur yettqabal ara uguren n ddunit. Imi nna ad ineɣ iman-is, ça veut rien dire, belli ad ixdem tilas i leɛmer-is, meɛna hal ad irwel f leḥwayeǧ. Voilà, bien sûr, le suicide, c'est pas seulement mettre fin à sa vie. Le suicide, il y a mille et une formes de suicide. Tmeslayeḍ-d f tmedyazt, f tektabt yakan i d-nniɣ, mi tefkiḍ udem tayri ur nettmettat ara. Ay d-iniɣ ad aɣ-d-teɣreḍ yiwen, ad aɣ-d-tawiḍ akka un extrait, ma deg umezwaru, ma wis sin, wis tlata. Ad ɛerḍeɣ ad d-ɣreɣ kra deg usefru amenzu. L'amour ne meurt pas. L'amour ne meurt pas. Il se contente de partir. Il se contente de se cacher. Dans un passé plus clément, dans un avenir à réinventer, dans un immense inconscient, où la beauté est exquise, où la vérité est absolue, où les sentiments sont sincères et spontanés. Quand on se croit loin de cet amour obstiné, quand on fait semblant de le fuir, d'écrire de nouvelles pages, de nouvelles phrases, on s'arrange avec un quotidien monotone pour créer tant de détours, tant de contours. On s'accroche à des chimères pour perpétuer l'amnésie. Dans une course hâtive, on ne voit pas le temps passer, on ne voit pas le temps s'arrêter. Mais ce temps labyrinthe nous rattrape. Il fait de nous des voyageurs dans un monde à part où la vie se conjugue démesurément. Hier se fait présent, demain est presque un avant-hier. Notre regard fébrile reste troublé, figé. Le volcan d'autrefois se rallume et nous invite à danser un soir hors saison. Comme des somnambules, nous marcherons sur des sentiers étranges, des sentiers qui fussent un jour les nôtres. L'amour ne meurt pas, il nous boude, il nous blesse, il nous éloigne de son Éden. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mass Muḥend Crif. Tanemmirt. Tenniḍ-d lweqt ur ittenḥasab ara di tayri, ama tesruḥeḍ, ama tuzzleḍ fell-as, ama tḥebseḍ, am akken kan di ddqayeq. Akka, akka, d ayen illan. Mass Muḥend Crif, ahat ma yella nesteqsa-k-id ur d-igra waṭas n lweqt taṣebḥit n wass-a, ma yella nesteqsa-k-id akka d acu les projets-nni-inek ar zdat? Les projets-nni-inu. Mbeɛd tikini d acu ara d-ilalen? Les projets nekki ttaruɣ s teqbaylit, ttaruɣ s taɛrabt, ttaruɣ s tefransist. I sya ar zdat, ncallah, ad d-ssufɣeɣ kra n yidlisen-nni-inu nekki, ama d ungalen, ama d tamedyazt, ama d ayen nniḍen, ama s taɛrabt, ama s tmaziɣt, axaṭer ar ass-a mazal ur ten-id-ssufɣeɣ ara. Sin akin, sɛiɣ idlisen nniḍen ara ketbeɣ. Mazal, ils sont en chantier. Nessaram ad ten-id-nessufeɣ. Daɣenni, on va faire des promotions i wayen i ketbeɣ akka, ama d les ventes dédicaces, ama d les rencontres avec le public, i wakken-nni ad nesken i lɣaci leqdic i nxeddem. Nessaram ad iɛjeb i s kra n win ara t-iɣren. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt. Semḥ-aɣ ma yella nɛetteb-ak taṣebḥit n wass-a. C'est très gentil, ça me fait plaisir. S lferḥ i d-ttaseɣ ɣer Radio Soummam. Tanemmirt i kemmi, tanemmirt akk i widak i d-iqeddcen i wakken ad d-tili tedwilt-a. I tanemmirt i widak i ɣ-d-ismeḥsisen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mass Muḥend Crif, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa merra i kenwi d-iddan yid-neɣ, ula d kenwi ma tebɣam ad tilim akka d inebgiwen n tṣebḥit, taḥawact deg yidles. Akken qqaren tiwwura n Radio Soummam llint i yal yiwen. Tanemmirt-nwen merra i kenwi d-iddan yid-neɣ. Tanemmirt i Ɛetman Cerfa i yellan à la console technique. Taklut. Tira. Amezgun. Ccna. Sinima. Taḥawact n yidles.